O ang je chini chinta dhara nahama hwnkhe mo to asol bosok twi phas phaiya kho. Mo ekmatro o bosok gana twi bolokhong je bokong tongmani o bokong yaphang twi se duita ongkhorwi phai kho. Oro sombhabona tei kaisa phainani sombhabona tongo je main je muikhon ongkhornani bagwi je bosok phaimani, a bosok twi khai phas phaiya kho, abono ang mone khlaio. Tei kaisa obosoi ongkhorano hwnwi ang mone khlaio. Chwng bo nukha mo ongkhorna nai tongo tei kaisa. Tei kaisa. Hwnkhe nwng ki mo tabuk tei kaisa ongkhormano nasingnai da nasingya tanwi sisinai? Tei kisa din nasingranai. Abono tei kisa din nasingwi tonigranai. Hwnkhe tobo ang tei koyekjon borok bai jukti nahanai. Abono tam khaiman, tani de khima chano na narak da tonma chano hwnwi ang ani bondhu bandhab tei koyekjon bai ang jukti nahanai. Ang jotono swng naigranai, sai naigranai. Ba okra chakra rokno ang teisa obono tei swngnani bagwi ang bong thani jukti naharnani bagwi ang chesta khai tongo ta. Ang bo edik sedik thang tong ba sok tong ba dukano phungai khin thango, side khe phaio, ang bo aswk khel kwrwi, hwnkhe ang dui ek din age se cherai rokno kisa salaiman khwnakha, hwnkhe thik thik no bok salaiman loge lono ang phai naiphikha, naiba mojomo se lok tongbaikha. Hwnkhe ang chinta khaikha, moto Hindu dhormo moto hwnkhe to mwtwi rok khai hamya saya se lokhon rok hinwi khwnaman bai, khwnaman gwnwi ang khai motamoti uanasi tongrakha. Hwnkhe tobo ang chinta khaikha, borokni bohogono aphel wngmano hwnkhe hoito mo ayang twi phano wngwi ang o chintano twlang thangkha. Tabuk amtwi anas torkari ba onnanno swi tokni bisingo bo amtwi wng mankhana ba wng poristiti bujiwi amtwi phano wngkhana hwnwi ang chinta dhara naharwi abo ang atwi khlaiwi chinta naharwi tei kisa ani chintano komiri ang tonikha. Hwnkhe ang jokhon amtwi nukha hwnkhe no ang photo tisakha, tisayakoi ani bondhu bandhab ani chini wngkha him tongnai thang tongnai jara rajniti bai jorito tongnai ba koyekjona jonogonno swngkha. Hwnkhe borok ano sakha tamo, abo kunu ya, abo hoito apher se wngkhna, abono tei nwng aswk chinta khaina nangya hwnwi ano koyekjon borok bujokha, ani bondhu bandhab bujokha. Hwnkhe abono bondhu bandhab ano jukti rikha, nwng ta uanadi, kunu wngya dara, tonigradi, baksa bo kaka hinwi bo tongo, dara hinwi bo tongo. Hwnkhe aphuru khai ang bo ani bwkhani chintano tei kisa halka khlaiwi ang tabuk